ilu-ilu di hamu keluarga besar Purba. Ada yang saham nama kita tu acara mana nom namodi. Bapak taruhan batkin ide nangon. Tinggalan pada dan pasukan ini atau kepada di marohata. Kemarin tema kita. Tuhan Yesus Kristus berdoa di torsi parbadia. Amin. Au doa heheo doa hanguduan dinna Tuhan Yesus. Na bangundo banuk na porsia diau. Ati pe mate ibana. Jalan mate be ibana rodi salilig di lelingna. Haleluya martangi yang mahita. Adi Tuhan di bata amadami na di berbagi jam. Lunga di lehoko anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean Allah di dosa nami. Jana di bangun hodo ibana. Asa dapotan hati gorat dohot hangodua kami. Asimaroham dihami. Saya jari. Jana apuli mahami. Asa unang madili hami. Ala naung di joko dongan namion. Patugu mahapor siyaw nami jala pabenget marohan nami makirim di hangodua sugut. Asa unang mga dungi hami. Songon si pelibegu naso marpaki umun. Saya taiti marohan nami tuho. Ay hodo si pangapul. Cara hodo hapo satami. Namar sigatung tu hodo hami. Sahat rodi hasu sudah di bohal nami. Amin. Hata di debata patuduhon rohamundang keluarga besar Purba di Bagasan Ikior ibadatar surat di pesan 110 sia ayat 50 nama dok sianodo sabam nirohaku di partangolakon ai baga-baga mido panguluhonau sianodo sabam nirohaku di partangolakon ai baga-baga mido panguluhon au itu tak surat ditutup di hamuaman nami keluarga besar Purba songo di manang dohot dia kaya nakot nabudari
Utopok dohamu tu rumah sakit dong marujung ngolu ina nataha holongyon dung tiga pigari serta dicomat duk tiga pigari nasalpu dung atapatu pau daun nabadia di bagasan ilu do ina nataha holongyon macalu daun nabadiai jala di bagasan bulus niroha jala natuari nabodari marujungo lumay pan tutulong nga nania liling na di bagasa sahit ina nataha holongyon udok do tuhamu nabodari dalam di debata ido dalam daun buli dengan doja hamu naselaon babuan hala inangon marupat iwo pa debata do jala di idadoi halu jauh bunai sahak rodi tu ujung ningoluna pe iwo kamu dapat rumah sakit hidup pada modding di rumah sakit sadahal si Jopomuna ada orang so marujung goluna jumolo do dicaloi mana una badia na so biga halak si sohon japar mingguon nakit di son mardalat do isan hutengka tak terbahet tutu so habot roha alai di habot ni rohai dunga dilihat debata tu hamu baga-baga bahwa donganan na dohamu perguruan na dohamu ijuban na dido siano dosabam nirohaku di patangolakon ay baga-bagamido paguduhona alani zaman nami purba margugu madamang tugu-tugu ma danak na dua pas konaho padengkam unang konak tu hadir yom buat sari hombana dua untuk Das Maria kau anak yang paling besar ini adikmu masih kecil kau sebagai pengganti mama ya sayangnya jadi anak baiklah bimbing adikmu jaga adikmu jangan biarkan dia kehilangan mama kau menjadi pengganti mama baginya untuk mendidiknya, mengajarnya. Baik-baik sekolah, cepat tamat, biar bisa kau bantu bapak. Sekolahkan juga adikmu ini. Saya tahu beban itu sebenarnya lebih besar bagimu. Malah lebih besar beban itu samamu daripada beban sama bapak. Oleh karena itu kau sekarang sudah marguru rumah dua, sudah mau beranjak dewasa. Oleh karena itu, tetap belajar dalam firman Tuhan, teguhkan hatimu, dan selalu berdoa. Doakan Bapak, agar Bapak bisa tetap kuat dan teguh untuk membimbing kalian berdua. Jalan yang sudah ditempuh mama ini adalah jalan yang terbaik. Kalian sudah lihat sendiri bagaimana penyakitnya selama ini. Oleh karena itu Das Maria, jadilah anak yang dewasa, jadilah anak yang baik, bimbing adikmu, jaga dia. Jangan biarkan dia terlantar. Engkau harus bisa menjadi pengganti mama untuk melakukan yang terbaik di tengah-tengah rumah ini. Mengajari, kalaupun bapak kerja, jangan tinggalkan adikmu. Tetap jaga dia, tetap bimbing dia. Kau harus kuat, kau harus teguh, supaya adikmu tidak kehilangan, supaya adikmu tidak terlalu bersedih. Oleh karena itu, harapan dan doa abang, kau dikuatkan oleh Tuhan, diberkati oleh Tuhan. Gak usah lagi menangis.
Berangkatkanlah Mama dengan hati yang ikhlas, yang tulus, dengan teguh, dengan iman dan kepercayaanmu kepada Tuhan, bahwa Tuhan akan menyertaimu. Tuhan akan membawamu kepada jalan yang lebih baik. Tuhan akan memberikan yang terbaik untuk keluarga ini. Mergugu manang anak berubah. Sarihon anak ini. Sarihon burumi. Udah talikon. Udah pasok. Ngolo inatang-nataha kolonyon. Bunga borhat. Norma dipatulus lakan. Dipabulus tu. Karena ini margugu madamang masih hohot soabang di berkasar tanian itu hari. Saya ini margugu itu hari bahamu martang yang mahita. Melihat di Tuhan. Ala di dua sodo pemasaur habidot hatam. Idong-idong ini paruh kilo namasa dikeluarkannya menami purba apalagi bagasat istiong itu nungan dia diling di bagasat sahid inalamyon karena nungan di calo udaon na badia siya krosyek kapos siya okay karena nungan ipatulus berakana mana diko pertibyon asimarohak Tuhan apu lima keluarga pargugoy siapa tahu manami purba nangaradoti dadanak na pinalo mehombo di nasida. Sama di mana dohot di buru nasida sida semari nang dohot di anakon nasida. Adi Tuhan nasiroha. Parbudu-mudu mah. Sariho. Tubuh-tubuh. Abu di mana sida Tuhan. Atau Tuhan mo pasatami keluarga. Mangasahon Yesus Kristus Tuhan. Amin. Kemarin Demeta sebut PD 525 ayat sadar. Pasu-pasu Tuhan debatama ho laho ruar dohot laho bongot olat nion rodi saliling ni liling na. Amin. Ya. Pasal tabi Mbak, asa ditutup.
Deoma. Ale Nur Siti Boru Manurung siatano do permulaan ni dagingmu mulak may gabetano alai Tuhan debata namano paho dohot Tuhan Yesus Kristus napaluahok ko siya dosa dohot Tordi parbadia nama Joho Tuhan oluan na sora suda ima mangaramoti orbuk ni bakem paima ro ari parpudi amen martua doa kana mate marhite-hite Tuhani olat nion olo ninna todi asamaradia nasida siana kaulaona ay namangihut tu nasida doa kana niula nasida. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debatama nami na di Banua Gijang. Odo debatana punahami rodi sudengo lunami. Salehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tu tanganmu matod dinami dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sailehon to dimi manogu-nogu hami asa diramoti hami molahu bolus hami rura di linggoman di hamatiani asimaroham sai pamasuk mahami sogot tu hasonangan nasun dengkani amin aredehita domu sepamatako tende oma domu sepamatakon siantano manon suang mangolu bahenon itu aku haleluya kami matu keluarga aliale si Solhon kulo naing madabutado kay matano siyan dongat molo dunggosun rap mahita martangiang ditangiang alia madam sahatilaka